Shalom man banta kerina. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekalian ia denga kebaktin i bas gerejata enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Kerna momota banci siogeken i bas momo si nggelit bas kita sekalak-sekalak. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me minggu i ja kita kerina idilo ertoto kerna serayan Tuhan. Minggu enda kita ibabai guna ngejapken ulihi kerna ulina sura-sura Dibata i bas ndilo manusia jadi serayanNa. Jenari selaku ringring ni Kristus, kita idilo guna sitatang-tatangen i bas pertoton. Alu bage, marilah sipesikap ukurta guna ersembah man Dibata. I bas gelar Dibata Bapa si enggo milih kita jadi serayanNa. I bas gelar Jesus Kristus si jadi ulu pengajaren Berita Si Meriah, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi ulu gegeh jadi serayan. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Ola susahi bangsa pilihenKu, ola bahan jahat man nabi-nabingKu." Masmur 105 ayat 15. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji ka Ia arah kita rende. Alu kuasa Dibata, itetapkenNa serayanNa guna nehken sura-suraNa ku doni enda. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta, kuga nge ndia ketutusenta i bas ngikutken pendiloNa? Ngaku kami, Tuhan, kurang denga waktu kami ertoto alu tutus kerna dahin-dahin gerejaNdu. Bage pe notoken kerina serayanNdu. Mekatep kami lupa maka kami serayanNdu. Arus nggeluh sitatangen i bas toto. O Tuhan, alemilah kami. Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata arah ende-endenta. Turang ras senina, kenca siakuken salah lepakta i lebe-lebe Dibata, e maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, nina Dibata. Kenca bage, sada i bas malekat serapim ndai nari kabang ndahi aku. Ibabana rara si ibuatna i bas batar-batar persembahen nari alu jepit-jepit. Ikuitna biberku alu rara ndai, jenari nina, "Rara enda enggo ngkenai biberndu, e maka genduari salahndu enggo masap, janah dosandu enggo ialemi." Jesaya 6 ayat 6 seh 7. Meriah ukurta erkiteken kita enggo tetap ikelengi Dibata arah padanNa si isehkenNa man banta. E maka genduari sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah ende-enden pujinta. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Kitab Josua 1 ayat 16 seh 18. Si petetap pustakanta i jenda kuogeken. Kitab Josua 1 ayat 16 seh 18, bagenda katana. Nina kalak enda ngaloi man Josua, "Asa kai si ikatakenndu man kami, banci idalanken kami, janah nggit kami lawes ku ja pe kami isuruhndu. Nggit kami patuh man bandu, bali ras perpatuh kami man Musa. Tuhan Dibatandulah si nemani kam, bali ras penemanina Musa. Ise si la nggit ngakui kuasandu, ntah pe la patuh man perentahndu, la banci la ibunuh. Tetaplah ukurndu, janah teklah." Sibar enda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas erpagi-pagi enda, wariNdu si badia enda, berekenNdu denga kesah kegeluhen man kami. Lako banci kami reh ku bas rumahNdu si badia enda, bage pe banci kami beribadah i rumah kami masing-masing, enda kerina erkiteken perkuah ate Tuhan. E maka, o Bapa, bukakenNdu pusuh perukuren kami. Ajari kami alu KesahNdu si Badia, gelah kataNdu si dengkehken kami i bas wari enda banci mpegegehi kiniteken ras pengarapen kami, si mpengasup kami, ngalaken ras ngaloken kegeluhen enda uga litna erpalasken keleng ate Tuhan. Enda me kami, o Tuhan, reh kami man baNdu arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata tole si seh man banta ibuat i bas Kitap Heber. Heber 13 ayat 15 seh ayat 19. Heber 13 ayat 15 seh ayat 19 nina bagenda. E maka sisehkenlah puji-pujin man Dibata katawari pe, si jadi persembahenta arah Kristus, e me persembahen arah babah si ngakui maka Ia kap Tuhan. Ola lupa erbahan si mehuli dingen si sampat-sampaten, sabap si e me persembahen si ngena ate Dibata. Patuhlah kam man pemimpinndu, janah ikutkenlah katana. La erlatih-latih ikepkepna pertendinndu, sebab ia ertanggung jabap man Dibata. Adi patuh kam man bana, meriah ukurna erdahin, tapi adi lang, ceda atena ndahiken dahin e, janah adi bage, la lit gunana man bandu. Tetaplah ertoto kerna kami. Tek kami maka bersih pusuh peraten kami, sebab lalap me kami ersura-sura ndalanken si mehuli. Tole kupindoken man bandu, maka ertoto kam man Dibata, gelah banci pedas aku mulih ndahi kam. I jenda me sehna. Syalom man banta kerina. Tuhan si masu-masu kita i bas ibadahta. Alu temanta i bas minggu enda memang minggu notoken serayan Tuhan bagin si pemena. Temana, patuhlah dingen tetap ertoto kerna serayan Tuhan. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. I bas kita kalak Karo labo asing kal kerna serayan. Jadi si lahir tahun 70 ku datas, ya, ku teruh, tehna serayan. Serayan e sekelompok kalak erdahin ras-ras guna ndahiken sada dahin si labo rupah. Serayan e bas kalak Karo. Ya. E maka adi lit dahin, kataken saja man ketua kelompok e, mis nge reh kerina. Alu ndahiken dahin la sidalih-dalihen, ndahiken dahin alu pekeri gegeh tutus, ndahiken dahin alu ertanggung jawab, janah kerehenna ndahiken dahin mpenahangi ntah nampati dahin si mada juma. Serayan. E maka adi kuinget nai anak-anak kuta denga, pekena saja pangan ntabeh, tambah gegehna serayan e, serayan. Ya. Jadi, tujun utama serayan ndai, ndungi dahin, gelah dahin ula lolo. Kam tulus kelew ge. Em serayan. Ya. Janah i bas kita GBKP, kata serayan ndai memang iangkat kal enda i bas organisasi keagamanta GBKP, e me kerna si erdahin. E maka kam usur si ingetken serayan, pendeta, pertua, diaken. Ya. Dahin, dahiken dahin Dibata i tengah-tengah dunia enda nehken berita keselamaten. Ya. Tapi nulih kita ku bas 1 Petrus 2 ayat 9. Serayan e, si erdahin e, teman sekerja Dibata guna nehken Berita Si Meriah secara umum, e me kerina kalak si erkiniteken. E maka secara umum, aku ras kam serayan e secara umum. Ya. Kalak si enggo idilo Dibata i bas kegelapen nari, nggeluh i bas terang Kristus si lanai lang-lang terangna, guna meritaken perbahanen Dibata si mbelin e secara umum. E maka ise si tek ma eng dahinna. Ada tugas gereja yaitu tiga, bersekutu, bersaksi, dan melayani. Me kerina nge dahinta. Saja i bas ngaturken serayan ntah si idilo Tuhan secara umum ndai, e maka lakoken ka lit pemilihen secara khusus, e me serayan Tuhan. Guna ngaturken, mengarahken, sebab gereja e adalah gereja yang teratur. E maka labo lit kal ganjang teruhen, pertua, diaken, pendeta ras jemaat secara umum adalah sama. Tapi guna ngaturken gelah teratur, tertib, e maka ipilih serayan Tuhan si bas kita biasa, pertua, diaken si pilih 5 tahun sekali. Ya. Kerina tujunna guna meritaken Berita Si Meriah, gelah seh keselamaten e ku bas kerina manusia. Adi bas Markus katakenna gelah kerina berita e seh man si erkesah. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, adi lit dahin, khususna meritaken Berita Si Meriah, la banci la lit tantangen. La banci la lit tantangen. Ya. Saja uga sikapta i bas ngalaken tantangen si lit. Me pernah kang ngerana kita la kalak tek? Turikenndu berita e, kurang bayak kapna kam si nurikenca. Melika. Kurang tinggi kapna sekolahndu, maka enggo sapa kal kita sarjana si nuriken kata Dibata banta tamat SR nina, banci. Iya. Ula kam ngerana pendeta, ya, anakndu pe lit denga pandangen. Tantangan ada. Tapi bagaimana kita menyikapi tantangan yang ada, gelah kita megegeh? Ya, harus ada kekuatan. Kerina kita manusia denga lit nge ketidaksempurnaan. Tapi ketika ketidaksempurnaan itu kita biarkan, malah kita jatuhkan, mungkin tidak bangun lagi bagi. Tapi uga saling mendukung. Adi siidah ndai i bas ogenta ndai, uga perpulungen Heber, ya, perpulungen Heber, kalak Ibrani, ya, Ibrani, Heber, Ibrani, ya. Uga siidah perpulungen kalak Kristen paksa si sangana reti mesui erkiteken tek man Jesus. Ula kari tek kenca kita man Jesus siakap aman keleut. Malah ketika kita percaya kepada Tuhan, semakin banyak tantangan. Me idahndu, ya, bas instansi-instansi pemerintahan enda pe, ya, bas kegeluhen sehari-hari. Maun-maun bas lingkungenta, kita kenca je sitik je nggo, itu kehidupan orang beriman. Bagaimana kita menyikapi hal itu? Kalak enda ndai bagem. Ketika ia jadi kalak Kristen, akuina Jesus sebagai juru selamat, begitu banyak tantangan, baik dari pemerintah dan juga antikristus. Ianiaya, iayak-ayak. Kam labo pernah ilarang rende muji Tuhan, me bage. Saja lalap la kita rende, piah enggo sangam babahta pe kerina enda. Me dage si inget, waktu itu adalah kesempatan, pakeken kesempatan yang ada. 2 tahun si lewat, em ende-enden si tenar kal bas kita Natal-Natalan saya. Waktu itu adalah kesempatan, ras terusna. Ada kesempatan itu lanai banci ipake bage. Maka selagi masih ada kesempatan, pakaikan dengan baik. Mbarenda rende, ninta usur. Iya, enca lansia pe pagi banci ngerende. Gundari megang pe ateta siban, enggo sangam babahta. Nyanyi dalam hati. Jadi kam waktu itu tidak sama selalu kesempatan yang ada pakaikan. Bagem kalak enda beratna i bas ngalaken perbeben, E maka rasul si nulis surat Heber enda mpersingeti gelah perpulungen megegeh ras tetap i bas kiniteken, sebab labo kerina jelma ngasup ngalaken perbeben. Ya. I bas nyikapi si e lit kang telu je sikapna. Ya, keadaan surat Petrus ras surat Ibrani enda seri e. Perbeben ngalaken kiniseran erkiteken tek man Tuhan. E maka lit deba murtad ia. Ah, dosa tek kita man Jesus Kristus sebagai Juru Selamat, ngena maka kita la selamat. Ya, tadingkenna. Lit deba la ia aktif. Ya, ah, lalah kerteh kalak aku kalak Kristen, aman denga atena. E maka da kam adi sinen ku bas Heber 10 ayat 25, "Rehlah kam perpulungen, ula lakokenndu bagi teman-temanta piga-piga si lanai pulung," nina. Berarti enggo lanai je nterem kalak pulung erkiteken mbiar kiniseran. Iya. Tapi peteluken lit ia sikapna je. Ah, nggeluh enda ma 80 tahun ca si ndekahna nina. Tapi jah nda pagi rasa lalap. Apai aku pangen jenda tersiksa, ya udah, jah pagi hidup selama-lamanya. Ai, megenggeng. Enda me situasi je. Jadi guna mpeteguhi kiniteken kalak enda ndai, gelah makeken waktu kerina situasi tetap pujian ada pada Tuhan, maka reh si nulis surat enda ndai, ingetkenna ndai, lit empat bagin ndai je intina kal. Sada lebe, sehkenlah puji-pujin man Dibata katawari pe. Subuk lenga pandemi enda, bage pe tupung pandemi enda, enca dung pagi corona enda, tetap sehken puji-pujin man Tuhan. Ai. E me persembahen arah babah si ngakui Kristus kap Tuhan. Tetap lit pengakuan dari mulut kita bahwa Tuhan, Kristus itu adalah Tuhan. Ban e pe enda mesui atendu, lakokenlah tetap puji Tuhan. Ai. Enda mbarenda pe labo kapndu gundari ka nge reh lanaina. Tapi orang yang percaya kepada Tuhan, mengakui Tuhan adalah segala dalam hidupnya, katawari pe. Enda man gelemen, katawari pe. Tupung nembeh pe ateta perbulangen te, ya, puji Tuhan, lambar nampoin aku malo lako. Puji Tuhan. Ai, enda lang. Nembeh atendu perbulangen, aku gua kilah pe seri kerah bengkilan ita. Berat, berat. Ala kang pe seri kerah bengkilan ta nak ise ia. Muat beratna ka. Puji Tuhan. Tupung la bagi ukurndu e pe, meseng nakan e bantar er-Facebook ndeharandu e. Puji Tuhan, kutotoken kari kupersingeti pagi Tuhan bereken perobahan man bana. Melala kang jaman genduari melala meseng belanga erkiteken Facebook ndai bagi. Di rumah saja. Lanai lit keaktifen. Kalau ndai teh ise ku rumah ise lang. Enda kan berat kang e. Tapi ingetkenna sekalenda katawari pe. Nuduhken bahwa tetap ada hubungan pribadi dengan Tuhan. Uga pe situasi, tetap ada hubungan pribadi dengan Tuhan, si peturah pengakuan kiniteken Kristus adalah Tuhan. Enda lang, enggo pe bagenda pandemi enda, Kristus ning lalap, kering enda itu tus-tus, elor kiniteken e. Ban kolekte enda 10.000 maka mbiar kam ku gereja. Lebih dari itu Tuhan berikan. Tek kam talang, akuindu talang, terserah man bandu. Berikan Tuhan 100.000, takut kam memberi 10.000. Kesah e pe berena nggeluh denga kita sadar bage. Langkau ke, nina berat e. Puji Tuhan. Berapa kali Anda memuji Tuhan melalui mulut kita setiap hari? Peduaken ndai, ola lupa erban si mehuli dingen si sampat-sampaten. Je kap berat ne. Langa dipuji Tuhan, banci nge katawari pe janah kiam e pe pendeta, tapi enggo kenca kin si sampat-sampaten ne, pedarat gegeh kap e ninta. Serayan ndai. Pedarat gegeh alu la rupah. Kuta kami anai bage. Ngerikna ndai si anu, kataken mis man kepala kelompok ndai. Reh kam, iahken anggotandu, nakan ras pangan enggo sikap ngayak ciger. Mis nge reh kerina e. Lenga terang jam 6 pagi-pagi, ngerik ka lebe. E maka jam tengah waluh man kerina. Ulihi ka sikap penukulina Raden e. La rupah. Serayan. Erbahan si mehuli. Apa artinya Anda ungkapkan melalui mulut kalau tidak ada kenyataan? Mungkin sura anak Pancur Batu ah. Cakap lanai lako empal nina, ada lalu tindakan. Ai. Erbahan si mehuli berarti suatu tindakan si sampat-sampaten nehken kekelengen. Em persembahen si ngena ate Dibata. Ertina buah pengakun kiniteken e harus ada dalam tindakan. Kai me kap nduban bas pandemi enda, ia. Kita pe kurang nampati ningen kam. Ai, piahna mere tanta si gendekna, ngalo tanta si gedangna. Usur bagi. Berikan sesuatu yang Anda mampu untuk orang yang memerlukan. Ai, enda kebayan te pe lanai siet kak ndu bas lemari ah, mberesa sitik pe man kalak. Untung kak gundari lanai bas si kuja pe pake kebaya, bage. Kam mula-mulai lit pesta, terserah. Yang penting seperti Jakup 2 ayat 17, adi kiniteken la rikut ras perbahanen, kiniteken si bage mate kam. Nggit kam mate kinitekenndu. Ai, bagi mayat hidupna, nggeluh lagi adi mate man kai e. Tak berbuat, tak bertindak. Enda. Ya. Peteluken patuh janah ikutken kata pemimpinndu. Ia la erlatih-latih ngepkep pertendinndu janah kepatuhen e mereken keriahen man bana guna ndahiken dahin e. Ai. E maka siakui ndai lit serayan ndai pemilihen secara khusus, ia patuh. Erkiteken ia ngepkep pertendinndu. Sabap ndai ia ertanggung jabap man Tuhan nina. E maka serayan si la ngasup pekeri gegeh, ncidahken gegehna guna ngepkep perpulungen, urusenna ras Dibata. Aku la ngatakenca uga, ia mari. Memang perlu pembenahen. Lo keri pandemi enda, ia libur kap kenda perpulungen jabu-jabu teta. Untung kelar dahin sangana kita cuti pendeta ras pertua diaken enda. Ertanggung jawab man Dibata. Kepkeplah pertendin perpulungen e katawari paksa pe. Adi la banci pesebabahken, la kita banci ku rumah, ku rumah, ada WA grup genduari. Lit ras si la lit ngeleksa atena je, lit ras si la lit engkomensa, terserah bana. Adi akapna ba la lit dahinndu maka kam mereken kata-kata pergegeh, terserah. Si penting kam enggo peseh tanggung jawabndu man bana. Ai, aku baca bagi kuban, bagi ndai, hari Minggu enda man serayan lebe, enca serayan ras Nora Naras, ya, per PJJ, enca kategorial. Lo lit deba telu pe si engkomensa, tapi lo dalih. Kita menggo sapaan itu ada. Selamat wari Minggu man banta kerina, keluarga serayan Tuhan. Amin uga lagi sekali perdalanen geluh enda. Mari, hidup adalah tantangan alaken. Hidup perjuangan pegegehi banta. Sebab Tuhan nikapken si mehuli, ulin wari pepagi asa si sekalenda. Salam sehat, ula lupa SDM. Sabun, distancing, ras masker. Ningen, ngo, amin. Lit kari si engkomensa lit lang-lang, pokokna Tuhan enggo ngerana arah kita. Ai me pelayanan ka nge, gua ban la kai ta ku rumah, ku rumah kita, tah gua ka kari ukurna. Itu dia. Jadi, ketika ada pelayanan, serayan ndai tergejap man perpulungen, pasti ada respon dari keteladanen. Peempatken ndai kataken rasul enda, "Ertoto guna serayan e, gelah i bas pusuh kami si bersih ngelakoken si mehuli, reh berkembangna perpulungen." Berarti kam gejap serayan ndai maka ia pe la megegeh. Ertotolah kam nandangi kami. Arah gegeh toto perpulungen, tetap ia ngasup ngepkep pertendin perpulungen e. E maka di siukur-ukuri apai ka ndu buena si cakapken si la mehulina sangken si pegegehi. Enda pe perlu kang. Ia aku dian anda denga kin jadi pertua diaken lo kin merhat pe. Timai 5 tahun enda gelah kam ku gereja. Adi ia denga ka pertua diaken, labo perlu. I bas ia enggo erbahan maksimal pendahin e, kataken man Tuhan, pegegehi ia i bas ia ndahikenca, Tuhan. I bas kurang denga akapndu totoken man Tuhan, pegegehi ia, Tuhan, gelah banci lit perubahan i usih kam. Enda lang. Totoken sekali pe labo, pandangi enggo lima kali. E maka ndai pe labo beluhsa, piah usursa pandangi enggo reh motuna. Ndai dat lit denga dua nilaina, pandangi lalap enggo nol pe. Enda kin motu kin pertua diaken kami ani, motu kin adi pandangi usur. Bene ukurna. Tapi gegeh toto luar biasa untuk menguatkan dia menghadapi tantangan. La kin ka ndu melala kang perbeben serayan e, melala. Ya. Lit anakndu, lit ka anakna. Ai, gutul anakndu, mon-mon bacin kang, gutulen anak kami pe. Ketika sesuatu tidak seperti yang kita harapkan, pasti ada latar belakangna. E maka disipahamilah, kenal, tandai ia mbages, pahami, ncaji mekuah ateta. Uga kin maka siahna ke mantu ki usur ngerana e, pasti lit latar belakang. Rumah la banci ngerana. Ngerana kecek ia, sip kau, seri ko ras mamia, na dilakina. Ja ia pang ngerana bas perpulungen e, satna je la lit resikona. E maka pergermet-pergermetken. Bereken nake gelah telkas bas, gelah ku rumah kari ntabeh kapna medem, ningku dung. Kam enggo berdiakonia je, mau menjadi kuping bagi dia, megikenca, mau menjadi hati memahaminya. Puji Tuhan. E pe enggo persembahen e. Dulu, nanti si anu enggo ka reh, ya aku kisat kin aku rehkenca anak ah. Cakap nusur man beginken, kita dua denga ia enggo lima. La lit ingan nuri-nuri nake. Apai ka bas pandemi enda. Ai. Em ertina marilah. Semua kita harus membuka hati dan membuka telinga bagi orang lain, memahami mereka apa latar belakangnya, sehingga begitu sikapnya. Adi e lah jadi aman nge rumah. Empat kali bandu topik e, sekali aloi ban perbulangenndu e. La kin ia put ngerana. Langa diput ia mberna ngerana, nggo datna bintang film. Enda kita kanca datna gua ban. Terima kasih. Jadi ertina, setiap saat ada ucapan syukur dari mulut kita karena Tuhan itu baik. Jadi, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, marilah, ya, uga kita notoken gelah tambah pengangkan serayan kerna pendilo Dibata man bana. Gara ngulihi semangat pelayanenna. Lang, reh kari bapa si anu enggo kami aku kote, gua apa pe, bas diskusi e kari, selone ka aku tunduh berngi. Adi lenga pe mulaina enggo bage, enggo mberat. Sahun me anak e la tunduh. Nina de invokasio, "Ula susahindu bangsa pilihenku, ola bahan jahat man nabi-nabingku." Adina reh kita rumah nari si persiapken bahanta gelah mesui kerna pertua diakenta, enggo salah. Tapi bagaimana bisa bersinergi antara jemaat dan serayan, semaka perkembangan iman bertumbuh dengan baik. Bagenda jadi i bas Josua nandangi bangsa Israel. Ya, berkat kam, telu wari nari kepari Lau Jordan, gelah banci sikuasai taneh Kanaan, bagi si enggo janjiken Tuhan. E maka pelebe tentarandu, ula suruh maba senjata. Adi erperang la ersenjata, enggo apa pe talu nari. Tapi em arah kinitekenna, dia yakin di dalam ketulusan hati Josua, mereka berani. Seh maka responna ndai nandangi penuruhen Josua luar biasa mem. Telu ndai lit je katakenna. Kami, asa kai si katakenndu man kami, idalanken kami, janah nggit kami lawes ku japa pe isuruhndu. Orang yang sudah mengenal pemimpinnya pasti dipatuhinya. Pemimpin adalah pesuruhan Allah. E maka ku japa pe nggit kami. Patuh kami man bandu, bagi kami patuh man Musa. Seri kin Josua ras Musa? Pasti lang. Kembar pe ia banci la seri. Tapi kenapa sama respon bangsa Israel terhadap Josua dan Musa? Karena dia nampak keteladanan di situ, bahwa dia tulus disuruh oleh Tuhan. Peteluken banci sidah je. Ya. Tuhan Dibatalah nemani kam, bali ras penemani Musa, penemanina nandai Musa. Ya. Kalak si la patuh man bandu patut ibunuh. Lit je komitmenna. Adi la pagi patuh kami man bandu, bunuh saja. Oi, luar biasa. E maka nina, "Tetaplah ukurndu, o Josua, teklah." Ada ketetapan, ada dorongan, ada semangat, ada kasih yang tulus dari jemaat man pemimpinnya Josua. Jadi, kai ulihna? Kemenangan yang ada. Jadi bage man banta kerina perpulungen, marilah. Tak ada manusia yang sempurna. Tapi di dalam ketidaksempurnaan pasti semua kita punya kelebihan. Mari tingkatkan kelebihan yang ada dengan mengadakan hubungan yang akrab dengan Tuhan, semaka kita lanai sidalih-dalihen, tapi saling mendukung satu dengan yang lain. Berhikmat di dalam menjalani pandemi ini. Apa rencana Tuhan kebaikan kita ke depan? Mari saling menjaga. Buangkan jauh pikiran negatif, tingkatkan pikiran yang positif. Jauhi, ya, virus yang positif sehingga terjadi, ya, hal negatif dari virus, terjadi kesehatan yang baik, oke. Maka ninta ndai, ya, SDM, ya, sabun, distancing, masker, patuh terhadap aturan protokol kesehatan membuat kita juga sehat semuanya. Ise patuh, sehat. Jadi lit kang perubahan, adi nai sada percidurenta, gundari lanai. Adi nai sada burihenta, gundari lanai. Enggo sita bersih bage. Jadi lit kerina hikmatna, lit kerina hikmatna. Jadi bagem senina ras turang, mari bersyukur tengah-tengah klasis enda tah dua denga kam erban kebaktin i tengah-tengah gerejanta. Kok kam sekitar Medan enda lenga bo piga. Tapi dengan kita mampu menjaga, ya, ngikuti protokol kesehatan, la masalah. Sabap lit kang mon-mon kenyamanan, ya, kundul kita bas gereja enda, jenda kita kebaktin. Si gejap ka reh nahan pusuh te. La kang kurangi man temanta si rumah. Kita yakin juga mereka tidak mengurangi kehadiran Tuhan di dalam rumahnya masing-masing, menjadikan rumahnya tempat ibadah, gereja. I bas jabuna sekalak-sekalak. Si pasti i ja pe kita adakan hubungan pribadi dengan Tuhan, Tuhan memberkati, Tuhan memberikan kesehatan, dan Tuhan memberkati, memberikan rezeki bagi kita semua. Totoken serayanndu, janah serayan pe ertanggung jawab notoken jemaatna. Mari ras kita ertoto. Bapa i Surga, kataken kami bujur man bandu, ingetkenndu kami i bas wari enda Tuhan, maka kepeken tuhu-tuhu pertoton e seh kal regana, guna mereken gegeh man kami, khususna notoken serayan, gelah serayan e pe gara ngulihi api pendilondu i bas pusuhna guna ndahiken pelayanen ngepkep pertendin ngawan ni perpulungen. Janah tek kami perpulungen e pe bagi pengakunna ikut natang-natang ras notoken nampati serayan guna pebelangken beritandu si meriah. I ja kami banci kerjasama, bersinergi, i jem kami ikut muat bagin meningkatken perkembang tumbuhen pelayanan i tengah-tengah gereja Tuhan. Terpuji gelar Tuhan arah kerina kegeluhen kami. Enda pertoton kami Tuhan, reh kami man bandu arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. E maka mari siakuken kinitekenta man Tuhan, ninta sekalak-sekalak, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka, turang ras senina, seh paksana kita ngendesken persembahenta, ngataken bujur man Tuhan. Bahanlah tetap persembahen man bangKu, janah Kualoken me persembahen si ibereken kalak alu ukur ersuruh, janah enda enggo silakoken sue ras siaturken gerejanta. E maka mari ras kita ertoto i bas pertoton persembahen ras syafaatta, mari ertoto kita. Tole kataken kami bujur man bandu Tuhan, i bas paksa enda enggo endesken kami persembahen pengataken bujur kami, Kam o Bapa si masu-masusa, gelah arah persembahen enda pe banci reh belangna beritandu si meriah. Tambahi tole gegeh pasu-pasu ras rejeki man kami, gelah i bas wari-wari si reh enda, reh ngasupna kami, janah la lit kearun ate kami, guna nehken persembahen kami si terulin asa wari enda man bandu. Tuhan, ertoto kami, nandangi kerina serayan Tuhan, khususna pe i bas wari enda, e me minggu notoken serayan Tuhan. Pasu-pasundu kerina serayanndu, o Bapa, pendeta, pertua diaken, si aktif bage pe si enggo emeritus, berekenndu gegeh kesehaten, gelah ngasup ia guna makeken gegeh ras talenta si berekenndu guna ndahiken pelayanan i tengah-tengah gereja Tuhan. Pasu-pasu jabu-jabuna, pasu-pasu pendahin pencarinna, janah cukupken rejeki ku bas jabuna sekalak-sekalak. Bage pe Tuhan, kerina pengurus PJJ, pengurus kategorial, guru sekolah minggu, song leader, organis, bage pe operator, Tuhan si masu-masu, gelah i bas ia enggo ngaloken dahin i bas Kam nari, lakokenna alu dem tanggung jawab, alu bage banci terlaksana usur kebaktin kami alu mehuli, terpuji gelar Tuhan. Bage pe kerina ngawan perpulungen Tuhan pasu-pasundu, baik ia si beribadah i rumah, bage pe si ikut beribadah i bas gereja enda. Pasu-pasu Tuhan kerina kegeluhenna. Berekenndu rejeki, gelah cukup keperlunna, pujina gelarndu katawari paksa pe. Senina turang kami si lit bas kurang sehat, Tuhan masu-masu tambar si pakekenna, gelah ia pe pedas madan i bas penakitna nari. Tuhan Dibata, la terligen matandu situasi kami bas paksa enda. I bas masa pandemi enda, si erbanca melala program-program kami si terkendala. Tuhan, la lit gegeh ras kengasupen kami, tapi Tuhan, tek kami, alu kuasa KesahNdu si Badia, i bas paksana akapNdu payo, ipulihkenNdu kerina keadaan enda alu mehuli. Pasu-pasu Tuhan, para medis, dokter, perawat, si langsung menangani senina turang kami si terinfeksi virus corona enda. Bereken gegeh, bereken kesehaten ras kengasupen, gelah ia pe ngasup melayani alu mehuli arah talenta si berekenNdu, janah pepalemken senina turang kami si terinfeksi virus corona enda. Janah senina turang kami si terinfeksi pe, arah penampat Tuhan, berekenNdu ketenangen, gelah banci ia mulih alu mejuah-juah. Senina turang kami si enggo nadingken kegeluhen enda erkiteken terinfeksi, pasu-pasuNdu kerina keluargana si tadingkenna Tuhan, gelah kerina keluarga pe ngasup ngalokenca keadaan enda alu tetap berserah diri man bandu saja. Tuhan, ertoto kami, para ilmuwan kami, si sangana alu la erlatih-latih guna nguji klinis kerna ndatken vaksin corona enda. Kam Bapa si erdahin, gelah banci alu mehuli iujina, janah banci cepat mungkin lit vaksin enda guna mengantisipasi virus enda i bas kegeluhen kami. Pasu-pasu pemerintahan kami, mulai pusat seh ku daerah, gelah ia pe tetap erdahin alu bijak sebagai persuruhen Tuhan guna ngaturken bangsa ras negara kami enda. Pasu-pasu kerina serayan Tuhan se-GBKP, gelah kehadiren serayan Tuhan banci tergejap man perpulungen, alu bage Tuhan perpulungen pe tetap ngasup notoken serayan Tuhan. Endam harapen kami, kerina senina turang kami pe si enggo nehken persembahan persepuluhenna, persembahan pengataken bujurna, Tuhan masu-masu, gelah ia pe malem meriah atena ngataken bujur man bandu. Janah senina turang kami si lit bas kecedan ate, Kam si masu-masu kerina keluarga si tadingkenna, gelah ia pe banci terapul. Senina turang kami si ersura-sura ngaloken pemasu-masun i bas perjabun, Tuhan pedauh alang abad, gelah banci erdalan alu mehuli. Enda me kami kerina, o Tuhan, sisa warindu si badia enda, kerina kegeluhen kami endesken kami man bandu saja. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, mari sisehken perpadanenta man Tuhan. Dibata enggo milih dingen ndilo kam jadi serayanNa guna nehken sura-suraNa i doni enda. Dibata mpersadaken kita i bas kula ni Kristus, idilona kita guna natang serayanNa i bas pertoton. Perpulungen e me rarasen dingen keluarga Kristus. Perpulungen pe idilo Dibata natang serayanNa i bas pertoton, gelah megegeh ras pentar i bas ndahiken dahin Tuhan. E maka tetaplah kam ernalem man Dibata, sebab nina Tuhan man bandu, "Aku Tuhan, enggo ndilo kam lako ndalanken sura-surangKu, Kutegu-tegu, janah Kukawali kam. Arah kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa, arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa." E maka guna peteguhi perpadanenta mari sipuji Tuhan. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percoban, tapi olangilah kami duru si ilat nari. Sebab Kamlah si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah kam ndalani kegeluhenndu, megenggenglah kam i bas meritaken Berita Si Meriah, sebab Dibata si enggo milih kam ndahiken dahin e, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siangayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. I bas dungna kebaktinta, sekali nari kita ertoto, ngataken bujur man Tuhan. Ertoto kita. Tuhan, ngataken bujur kami man baNdu, kebaktin si pemena i bas minggu enda enggo banci erdalin alu mehuli. Enggo begi kami kataNdu, Tuhan, gerejaNdu enggo itetapkenNdu jadi alatNdu guna pebelangken Berita Si Meriah. Kerina kami harus pengodak sepengole ndahiken dahin e, guna ngaturkenca enggo ipilihNdu piga-piga si jadi serayan i bas perpulungen. Bagem Tuhan, bahan gelah serayan kerina megegeh, perpulungen pe tutus, numpak-numpak serayan arah pertoton, bage pe serayan ertanggung jawab guna ndahiken dahin si iberekenndu i bas kesempaten si terbatas enda. Tutus ate kami mpermakani perpulungen bagi si enggo perentahkenndu man kami. Bagem Tuhan, persadakenndu ukur kami, pengasupndu kami i bas keterbatasen kami. Tek kami, adi enggo kami idilondu, la pernah Kam nadingken kami. Tuhan ertanggung jawab nandangi kerina si enggo ipilihndu jadi serdahinndu. E maka bagem Tuhan, mulih gia kami kentisik nari bas ingan enda nari. Ertoto kami man bandu, gelah Kam si petetap ukur kami, makeken katandu, ndahiken dahin si isuruhndu man kami kerina. Ertoto kami nandangi kerina si erdahinndu si enggo mak bagin i bas ibadah enda. Kam si ersemulih, ertambah-tambahlah kemalemen ate kami kerina i bas ndahiken dahinndu, ertambah-tambah kesangapen kami. Bujur Tuhan, nandangi turang senina kami si eribadah i rumah pe, Kam tetap si mereken keriahen ukur man bana kerina, amin pe lenga kami banci ersada beribadah i bas gereja enda. Man bana pe berekenndu gegeh, berekenndu kemalemen ate erkiteken persadanna ras Kam. Terpuji, termulia gelarNdu. I bas gelar Yesus kami ertoto man bandu. Amin. Kebaktinta ngudung, banci kita enggo mulih. Selamat wari Minggu, salam sehat, ras mejuah-juah kita kerina. Tuhan si masu-masu. Permengkah ukurmu ras ngataken bujur Tuhan. Kelengi min aku, Kam empu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku, kesah ras kulangku, la kap lit bas aku erta kebayaken si cukup meherga, la kupersembahken sada ngenca Tuhan, lit pemindonku, aloken min Tuhan persembahenku, pakeken geluhku jadi perkakasNdu segedang geluhku. Apa nih, bahasa Indonesia? Bahasa Karo? Bahasa Karo aja. Mengkah ukurku ras ngataken bujur Tuhan. Kelengi min aku, Kam empu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku, kesah ras kulangku, la kap lit bas aku erta kebayaken si cukup meherga, la kupersembahken sada ngenca Tuhan, lit pemindonku, aloken min Tuhan persembahenku, pakeken geluhku jadi perkakasNdu segedang geluhku.